बादल पर बादल उमड़ रहे हैं और अंधेरा होता जाता है। ऐ प्रेम, तूने मुझे द्वार के बाहर बिल्कुल अकेला क्यों बैठा रखा है? दोपहर में कामकाज के समय मैं जनता के साथ रहता हूँ, परंतु आज इस अंधकार के समय मैं केवल तेरी ही आश करता हूँ। यदि तू मुझे अपना मुख ना दिखलाएगा और मुझे बिल्कुल एक और छोड़ देगा तो ना मालूम वर्षा के ये लंबे घंटे कैसे काटेंगे। मैं आकाश के दूरस्थ धुंध पर टकटकी लगाए हूँ और मेरा चित्त चंचल वायु के साथ विलाप करता हुआ भटक रहा है। Clouds, heap upon clouds, it darkens. Ah, love, why dost thou let me wait outside at the door, all alone? In the busy moments of the noontide walk, I am with the crowd. But on this dark, lonely day, it is only for thee that I hope. If thou showest me not thy face, if thou leavest me wholly aside, I know not how I am to pass these long rainy hours. I keep gazing on the far-away gloom of the sky, and my heart wanders, wailing with the restless wind. মেঘের পরে মেঘ জমেছে, আধার করে আসে। আমায় কেন বসিয়ে রাখো একা দ্বারের পাশে? কাজের দিনে নানা কাজে থাকি নানা লোকের মাঝে। আজ আমি যে বসে আছি তোমারই আশ্বাসে। তুমি যদি না দেখা দাও, করো আমায় হেলা, কেমন করে কাটে আমার এমন বাদল বেলা। দূরের পানে মেলে আঁখি কেবল আমি চেয়ে থাকি, পরাণ আমার কেঁদে বেড়ায় দুরন্ত বাতাসে। আমায় কেন বসিয়ে রাখো একা দ্বারের পাশে?